more in our language. That is true. So the point is, change of script should not be the issue of discussion. It is the Karbi who will speak Karbi, and it is the Karbi who will write Karbi. It is also the Karbi who gets to choose which is the script they want for the people and not anybody else. As Samson Singh during the Constituent Assembly debate iterated, it is the Karbi who can represent the Karbi's interest best. There are many other issues, so we should concentrate on those challenges and issues. Also, when I stress on Karbi language and on its development, Sixth schedule ke laka itu mapan tribes atau mapan ka protect aron lo. La penhala autonomous state abangta lata sixth schedule along paragraph 20 pensi autonomous state ta pangniji pusi ipu. La povasi sixth schedule ke pupu si tanang vek po. Autonomous state leke nangi pulo tante. La pen separate state le long to lok seta. Separate state along ke hala dake tribal atau ampan tribes atau ampan protection po alam hadak pupi hala ke general state hala ke ange hala separate state long to lok lote lat aku tribe atau ampan protection ampan ta aku Allah ta ciselam tu nang lepo hala ciselam tu lepo bang presiden sohi ne sohi ne po ik la hel non hu ke presiden la pen governor tum ta sohi he dat ti no nge ke mahala Prime Minister atum hansi ka feriti Prime Minister la Home Minister man ni atum yongsi itum akhey munit kali itum Mongolian akhey kali Irian akhey kopinia akhey pulote la ke itum aphan ke nangge rai aphan ga la tungge aning thi ke aning thangel la pu potsi an ke hala sik schedule bangke itum hanange rai ji po parwange ke do tang lo ke lage la posila kacuwar thura kapre kacu selam tuji po bangela ke non akut situation ke langdam lo te la ke itum kamatha thek the chaplang det po la ke kilu chaplang det po la ke la ke nilitum APHLC tum ke ka success lo usi ne tum chichini lo la ke rata tum na chini lo APHLC tum a success lo athema council tum ke aprang ke MLA council tum chot kali MLA tum anta la BJP Congress pen ke hai MLA tum ke ilitum phan sik schedule ke aso ching chi the det nangi lang ching lu le det nangi chu ching tip te det nangi je peter kloi nangi pu sigi pu ma te di an ge non ke alang litum anta sik schedule ke mesen pu nang chini don lo chil ni nangi pu alang litum ta non ke bor il la si la pu an ke the seminar ki bi ke ne tum la council phan ta choro thulo alang litum na nang ke thek don po lage kachini ke akam le non mat klem un ede seta kachini abang lage cheplang det pogadi la bang emisen alam lo mutening oil alam lo hala ke hang ve ka tum bang ke council atum CEM tum an ke ave tu det MLA tum ta ave MP ta ave nang donun tu te de hala tum bang ke aku chini ing tum te det cheplang tu det le lo